mubiashara umwe na riitwa Ezekiel Mwenda kuuma Kiolo ka Ithamba, wodine ya Kirang'ondu, ni atigi agitara athara ya mwanki nyuma ya cukuru yawe kwithwa obisi amwe na irasi bithatu. Kuringana nawe, mwene kuthithia untu bubu ni mutana wa mwene munda juria cukuru iji yaki, juria we akomborete. Augite muthuganirua wa unyomo bubu nethirite akiuga no mwanka aumaruke mundene juu jwao juria jwakomborirwe kwambiriria mwaka jwa 2019. Nicole Chabari ni akurikithia cio. Uju ni muthaka ukumenyekana ta Eric, uria ukuthuganirua kubithia cukuru ikumenyekana ta Kithima kia Uume Wisdom Academy ntere cia Kioro kia Ithamba, nontu bakira akuuga ni nkujanio cia minda. Netheria mami ngekuru iria cia tene, ngekuru cia miaka 40, ngekuru cia miaka 80. Aria akumbacete mami, na twa tukoria arwete na batwe na thirikari. Indi Isekia naremerete yao, na kinya tukiyukia atu aria njukirie, Isekia ya nakunenkere stakabadhi imwe ikwonania nabati kwithirwa ari yao, nakunenkere agreement imwe iria ikwonania nariite mbeca cia cukuru iyi. Na wetu bitu tutikwenda cukuru wetu ringi. Ndingirwe thimu na nderwa mwana umwe wa Karimi nakuithia cukuru ekwa. Ndauria ni bibi utuma aithia, na itwakarire na bonthe na turandika agreement na baretikiria. Kuri mwaka wa 2019, mwekuru witwa Salome Karimi, indaura cia munda jwa kusettle cukuru ii, na tweta twatikaniria ai imbike cukuru gwake, na ndeka cukuru au mwaka wa 2019. Unfortunately, 2020 kweja corona, kuu mwaka juu mbia iria cionthe ndarite ta kwi o ndatumire. Na kuuma riu twandikite agreement ya miaka 5, ndeta Equity, ndauria mbeca, ndambiriria kwinjithia kuntu kuu kwari ruongone, ndenjithia kiaa, na ndabwithia mantu jamea mono, ndabwithia kuntu kuu na aciari bangwatia, kuu ndasettle cukuru ii ya kuuma ara yari, ndamireta kenda tumba kwendelea. Ijire ndethira muntu akwithia cukuru, twaringira polisi thimu yeya, yeya aringa mbica na kila kitu bandika, na muntu nokendelete, nokagua akaithia, lakini ninkwira antu ba ntuura ii, cukuru itigere kuthomwa ni ana ba Isekia. Nio tubati ukaria muntu uu ukumbika twamwata ete inya polisi nontu aekira hasara kuringana na uakua. Kugea kwoneria nyuma aa, uu irasi biakwa amwe a staff room, bionthe ibiombire kuithua, na ndeta hasara nene mono ya mauku, kinya ya CBC, na into bionthe biria ndegite kuu, kwi kinya laptop ijiri ndegite around, na iciombire kuya, na into bibingi mono biria bionthe ntumaira cukuru. Amwe na ugu, kuringana na mwene cukuru ino, noe Ezekia Mwenda, ariuga gutiri randu ari nario na mwene munda uju kinya gwethirwa nakomborete, ibagwatanirite o amwe na kinya muthaka uju ari o, na indi gwarithugania untu bwegie gukinyaniria kubithua gwa cukuru ino ni kunjirwa kwa muthaka uyu ni antu o bangi baria batakwenda cukuru ino withirwa iri bantu agu. Kwetheria ukenda 2024, muciari uria wina mwana cukuru eku amenye kethira ikwamwendia. Mantu ontu calamity ii, inkumenya mono mono ecocei. Ni antu aba bakwigua mbaya nontu ana betu ibabwithitie bwaya mono ki KCPE na kinya KPSEA. Na uuni nti sumuni ya Karimi. Na uti kintu yake aumbite. Au tukinyite nti sumuni yake. Na uti ntuku ndandikirwa notice. Kambirwa inthame kuntu kuu ndia kuthama. Uti ntuku kinya ya breach agreement. Na kinya aturi ba ntuura iu uti ntuku baigua mwana umwe ejite, let's say for example, aimbire imbite ndiamwita. Uu nkariaga ndi mutongoria ntuura ii, inkwigua bubui mono ingui iu aritire, tigaritite ngui mbea. Nontu aana ibathomaa na bakuruka bubwea, na nkwendi aciari batutethie ura, ndabwira tumwate ya kureta andu aringi, bunchapoti tumutheke. Amwe na ugu, ariuga nontu atikwenda kwithirwa kwina nkujanio na cukuru ithuka, akathamia cukuru ino. Into biake indimwete, ambirite akarita into biake kuu cukuru e December, December. Ambirite akarita December tariki 1. Tariki 1 undu witakiwa narere kwijira into biake. Na aranchieteria arambira imbete mpithie. Na aranchieteria arambira imbete mpithie. Isekia thina irari irenda mbeca 9,000. Isekia ni muntu wa kwithirwa ekete cukuru wao, munda jwa 2.60, lakini Isekia uti untu kinya bumwatethia, burenda ni mami amuthania munda juju wetu, nontu nakwona mami nagurire na naguthuirania mami. Mwaka muthiru nenda gutetherua kenda aumba kunkuma biasharene bikibiki. Nontu nobo bathanacua mbeca, kinya riria mbeca ciijaa, nobo boyaa bai na mami oo. Naugire naurwe bikibiki, lakini bikibiki ira kinya iri kurwa, tikumenya kithaa nenderie, kai kuyetire, Uu thaa ii noka akuria ina stress, na akiruja na batwi. Atemangite kinya mabati, akaturanga itangi, akaithangia kinya thaani na kila kitu. Indi wi mbibirue ndi na pain inene sana, na nkwira Isekia kuumania arua ri, nkamunda uuni ya muciari oke, ethe oke ati oi uuni ndomerete kanya ka muciari oke ndi Raeli, na nka Isekia munda kwambiriria ruuju na ake cukuru ii o. Na munda jura juri o, ninkwira aciari ngasettle cukuru ii o, asara iria yonthe yumbikire gukarika, mantu jau tugeria kuthiatira kuringana na channel iria ikubwithika. Ndu untu buria buri o bwa mbere, before even that, no settle cukuru. Kuuma ntura ya Kioro Kaithamba, wandi ya Kirang'ondu, Igembe Central, Betan Class, Chabari.